Moto king nim maa ban ŋuna puuni ku tu ni ban chana. Tamale moto king driver kam di zaŋdi kpɛrina town chaɣa di be puu polo. Eh, din ŋuna woi din ni be shɛm maa din tum barina. Bozuɣu ka a bɔri ni din bi kpɛrina Tamale? Because kuriti n galisi dinni. Yɛlo yɛlo ti tooi zooya ka gbambihi maa be dinni paa baa woi a nyɛ moto kia a yi ban yurili kpɛbu maa din ŋuna woi a lu gba ka bi deei daŋa di kurugu ni suuga live yɛltɔɣa ka n yɛri maa woo eh, di zuɣu moto king din ŋuna man na ʒin ʒiya n ti gbihi zahandi zahandi gba ka n dali Okay, honorable. Eh. Che kan ku ya. To ku nya bari ku n vote nan ku ye to asho agban fana na ndi. Na di be a puuni ama bɛ chaŋa puuni. Yes, n ti loodiri bindira n kanna Tamale. N ti she n ti yihili ya dama a yɛla ni bi di kpɛna tiŋ puuni. Eh? N ti yihili ya. Eh. Bɛ zaŋla outside of Tamale.